Sungguh. Iya sih, pelan-pelan dia kan, kau pelan-pelan berarti. Tuhan ma hita di ruas ni huria. Martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta. Amin. Salom. Jala horas ma di hita saluhutna. Marlas ni roha do hita sadari on, jala tung tama do hita mandok mauliate tu Debata, di saluhut pandonganion dohot pangaramotion ni Debata di sude pardalanan ni ngolunta. Di ari sadari on dipaloas Debata huriana parumaen pesta gotilon, pesta ulang tahun na pa-36-hon, dohot pesta puncak tahun profesionalisme HKBP Sentosa Samarinda. Ai songon na nidok ni pandohan i, parik ni janji ma uli, hatubuan ni sangge-sangge. Molo nunga jinalo pasu-pasu ni Tuhan i, ingkon botoon ma mandok mauliate. Nunga tapeop basa-basa ni Debata manipat na saleleng on. Nuaeng ma tingkina hita manggotil di pasu-pasuna. Di hamu huria ni Tuhanta, dohot di hamu amang pandoal pargonsi. Puji hamu ma Ibana di hajang-hajang ni hatubuonna i. Puji hamu ma Ibana ala hatubuonna angka na sumurung i. Puji hamu ma Ibana hombar tu pinagodang ni hatimbulonna i. Antong, manggora ma ho, jumolo ma tu Tuhanta Debata pardenggan basa i, Tuhanta Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Punguan na badia, mardongan uninguningan na adong, taolophon sude na denggan na binahen ni Jahowa tu hita. Angka na maringiring laho manabu, marolopolop do sogot laho manggotil. Mardalan-dalan ma ibana huhut tumatangis, pausung-usung doni sisaburhon. Ro do ibana sogot marolopolop mangusung angka ibadanna. Di Minggu pa-22-hon ni Trinitatis on, dijouhon hata ni Tuhanta do tu hita di Jesaya 22 ayat 1 na mandok: Ida ma, hombar tu hatigoran do raja i mangarajai sogot, jala hombar tu uhum angka induk manggomgomi. Antong sian nasa rohanta, tasombahon jala tajouhon ma puji-pujianta tu Ibana. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 531 ayat 1 ro di ayat 3, sama puji Jahowa. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Manang ise mangalehon hamauliateon, i do na pasangap Ahu jala mangkadinggalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, asi ma roham di hami. Ai ndang tarbahen hami mambahen manang aha, molo so Ho dongannami. Dibahen i sai lehon ma di hami roha na ginjang, asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sai dongani ma hami, asa mian hami di bagasan Ho dohot di bagasan hataM, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Nunga tasomba Tuhanta parholong roha i. Nunga tapuji hamuliaon ni goarna. Antong, sai jongjong ma hita di uluan manatap-natap dompak tampahan. Sai jumpang ma angka na niluluan, jala dapot hita ma tutu angka na jinalahan. Nuaeng, Debata do mual ni las ni roha, dame dohot haluaon. Ibana do harapan ni pasupasu ni ngolunta. Antong, tahaporseai jala taihuthon ma Ibana sian ulu dohot serep ni rohanta. Tatangiangkon jala taoloi ma patikna, dung taendehon Buku Ende nomor 826, ayat 1 tamba 3. Lukas 21 ayat 36. Alai pungu ma hamu tongtong marlungun tangiang, asa margogo hamu. Pasiding saluhutna na naeng masa i, laho jongjong di jolo ni Anak ni jolma i. Jala ndang tung didok di bagasan rohana: Boha hita habiari ma Jahowa Debatanta, na mangalehon udan di tingkina, na mangaramoti di hita minggu angka na pinantik tu gotilon. Bereng hamu ma pidong angka na martopa tu alaman, angka na so manampung, angka na so manggotil, na so papunguhon tu sopo, tong do diparmudumudu Amamuna na di banua ginjang i nasida. Ndang dope hasurunganmuna sian i? I ma patik ni Debata siulahononta. Antong rap mangido ma hita tu Debata laho mangulahonsa. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon patik-patikMi. Amin. Hamu angka dongan na niasian ni Tuhan parasi roha i. Hasirmasan ni Debata dia do hita ala dosa i? Alai nunga didok hita tu ampuanNa gabe anakhonNa. Nunga dipapos jala dipatau rohanta manjalo hasesaan ni dosanta. Antong marhiras ni roha ma hita mandok. Antong tapahundul ma rohanta, jala taendehon ma Buku Ende nomor 182, ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dang olo on, marhitehite Anak haholongan ni roham i. Sai asi ma roham di hami angka na mangasahon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami. Lehon ma tu hami Tondim na Badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hohom rohanami marhaporseaon laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on, asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia di adopanMu. Ale Tuhan, na mangido hasesaan ni dosa do hami sian jolom. Pasuang ma hami gabe anak haholonganMu. Tangiang parpadanan ma on di hami dompak hamubaon ni roha, na tumogu i sian nasa las ni roha. Ai didok do, togu urat ni bulu, toguan urat ni badan. Togu jala hot hata ni uhum, toguan hata ni badan dohot hata ni Tuhan. Antong, auhon ma pangkokokna, jala patangkas ma pangkangoluhononmu di mudat ni Tuhanta, na manesa saluhut dosam. Balintang ma pagabe tumindangkon sitadoan. Arinta ma gabe jala martua mamungka sian pesta gotilon on, molo tutu jala burju hita mangoloi hata ni Tuhan. Tahaporseai pardenggan basa jala parasi roha do Jahowa. Sesaonna do sude utang ni dosanta, molo marsitutu hita mangelekhon asi ni rohana. Taendehon ma ayat 2, rap ma hita mangido. tu hasesaan ni dosanta. Ise be mangulahon angka na pinillit ni Debata, Debata do mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangolihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma. Hata ni Debata na gabe epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Rom 12 ayat 1 sahat tu ayat 2, tajaha ma marsingkat soring. Songon on ma hata ni Tuhanta. Na huapoi ma hamu ale angka dongan, marhitehite asi ni roha ni Debata. Pasahat hamu ma dagingmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na hinalomohon ni Debata, i ma hadaulaton ni na marroha. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Nunga tajaha hata ni Debata, epistel na mangurupi hita asa marharinggason, marparbue di panandaionta mananda Jesus Kristus. On pe pande nami, tubu ma tambisu di dolok ni Sipoholon. Sai horas ma hita sude huria ni Tuhanta, ala rade hita manghatindanghon goar ni Tuhan i. Mandurung ma pardengke di aek sihohot, durung-durungna i dapotan porapora. Sai gabe maruli ma hita horhonon ni pestanta sadari on, jala gabe martua, jala mamora dipasupasu Tuhan. Antong sude ma hita patuduhon las ni rohanta mangihuthon Ibana. Tuhanta do mual ni pasupasu sihatindanghononta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 723 ayat 1 dohot ayat 2. sahat tu sian Tuhan. Dibuhot amang sintua Abel Sinaga. Shalom, horas, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tabege ma tingki ni hurianta sadari on, Minggu 5 November 2023. Tingki ni huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Goar ni Minggunta sadari on, i ma Minggu pa-22-hon dung Trinitatis. Topik Minggu, pasangap ma Jahowa marhite hamoraon dohot dagingmu. Na parjolo, partangiangan sektor. Di ari Selasa, tanggal 7 November 2023, dipatupa partangiangan sektor di sektor tolu, di bagas ni keluarga Amang B. Sianipar, Inang boru Hutagalung. Di sektor lima, di bagas ni keluarga Amang M. Siringoringo, Inang boru Nainggolan. Di sektor pitu, di bagas ni keluarga Nyonya Sitompul, Inang boru Siahaan. Dohot di ari Rabu, tanggal 8 November 2023, partangiangan sektor, di sektor sada, di bagas ni keluarga Amang H. Sianturi, Inang boru Manurung. Di sektor opat, di bagas ni keluarga Amang M. H. Simanjuntak, Inang boru Ompusunggu. Di sektor onom, di bagas ni keluarga Amang Y. Pasaribu, Inang boru Tambunan. Alamat, boi ma taida di tingki na di-share di grup WA sektor. Na paduahon, hombar tu data na masuk tu hurianta, torop ni ruas na marulang tahun di Pengeluaran pusat 18.239.100 rupiah. Penerimaan pembangunan 3.028.650 rupiah. Pengeluaran pembangunan 11.750.000 rupiah. Kategorial pengeluaran kategorial inganan, asa marhite-hite Tuhan. Di bagasan parsaoran na sumurung hami saluhutna ruasmu, marsihaholongan ale Tuhan, na sian Ho i. Pos situtu rohanami, laho tongtong na pasada rohanami dohot pasada-sada. Tarlobi ale Tuhan, nang di sude angka ruasmu pe, na di bagasan asa pandok ni roha apalagi di bagasan tingki on. Apui ma rohanasida ale Tuhan, asa anggiat tutu tarapul rohanasida. Jala rumua nasida ale Tuhan di haporseaonna, tongtong nasida mandiri di asi dohot holong na badia i. Na sai tongtong do ale Tuhan, na tumangihon angka anuhanmu nasida. Jala lehon gogo na sumurung tu nasida, asa tongtong ale Tuhan, ibere nasida sude angka pambahenanmu, balga ni asi ni rohamu tu nasida, na hot manangihon ngoluna ale Tuhan. Tarlobi ale Tuhan, tumbuan hami di bagasan tangiangnami, ruasmu ale Tuhan na di bagasan parsahiton apala di bagasan tingki on. Tarlobi ma ale Tuhan, tu amang Debora Simanjuntak, na sian sektor sada. Asa Ho ma ale Tuhan, na mamasu-masu saluhutna angka proses pangobation ni amang i. Asa marhite-hite i ale Tuhan, margogo mangalo sahit i, asi ma roham ale Tuhan. Sude angka tim medis, tongtong pasu-pasu Ho ma ale Tuhan, asa margogo hombar lomo ni roham. Asa marhite-hite i ale Tuhan, lehon Ho ma pangkirimon na malum tu saluhutna angka keluarga. Asa margogo nasida mangadopi angka na masa, jala tongtong nasida mandiri di Ho, asi ma roham ale Tuhan. Tatap ma nasida, jala lehon Ho ma na sangkap tu nasida. Lehon Ho ma hamalumon ni sahit di nasida ale Tuhan. Pos situtu do rohanami, na Ho do na mamasu-masu ngolunami saluhutna. Godang do ale Tuhan angka program-program ni huriam on, asi ma roham, tongtong ma Ho ale Tuhan na manjongjongi, tarlobi di angka proses pembangunan na pinatupa di tonga-tonga ni huriam on, asa sai anggiat ale Tuhan, boi mardalan dohot denggan hombar lomo ni roham. Nang di acara pesta roti nami ale Tuhan di bagasan tingki on, martule ma i dohot denggan hombar lomo ni roham. Sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Jongjong ma Ho ale Tuhan di tonga-tonga nami. Lehon damai di hami, asa tongtong dame rohanami di bagasan na hatubuson na burju hami, di na laho pasahathon na mangoli na denggan tu Ho. Jala tongtong buka rohanami ale Tuhan, marnida sude balga ni asi ni roham, na disarihon Ho tu ngolunami on. Antong ale Tuhan, tongtong ma hupasahat hami muse pasu-pasu na pinasahatmu tu hami, hupasahat hami ma i tu Ho, baen pelean na mangolu ale Tuhan tu roham na badia i. Buka ma roha nang pingkirannami, asa sai tongtong balga rohanami ale Tuhan, marsilehon-lehon di tonga-tonga ni huriam i, marhite-hite basa-basa na pinasahatmu tu hami ganup marsada-sada. Antong ale Tuhan, pos situtu do rohanami, na Ho do na manyopi hami, na mandongani hami, jala na patauhon hami, marlumba-lumba hami ale Tuhan patupahon na mangoli na denggan di tonga-tonga ni huriam on. Antong ale Tuhan, jongjongi roha nang pingkirannami ganup marsada-sada. On ma tangiangnami dohot elek-eleknami, na husombahon hami, marhite-hite Kristus Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapatuduhon ma parpudi ni haporseaonta di pasu-pasu ni Debata, marhite na pasahathon pelean sada daan dohot sada pelean. Huhut marende sian Buku Ende nomor 651, ayat 1 dohot 3. angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Huria ni Tuhanta na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, sadari on hombar tu program ni hurianta, on ma puncak tahun profesionalisme dalam dunia pelayanan, naung ditonton hurianta HKBP, secara khusus ma di HKBP Sentosa on. Di tolu momen naung dibahas ni angka amanta inanta panitia naung dibahas di hurianta mambuka awal bona taon 2023. Jala on ma na parpudi sebagai puncak penatalayanan na tupa nasida. Jala sapadua ma ulang tahun ni hurianta na 36 taon. Songon i ma, hombar tu tradisi hurianta HKBP, laos di bagasan sadari on, hombar tu pasupasu ni Debata naung tajalo ma hita sataon on, tapasahat ma hita pesta i, angka peleanta, angka na so hita pujipujian tu Debata di bagasan Minggu na badia sadari on. Alani hata ni Debata paborhathon hita tu laos ni roha sadari on, hujaha ma sian Poda bindu 3 ayat 9 dohot ayat 10. Songon on ma didok. Pasangap ma Jahowa marhite sian hamoraonmu dohot marhite sian partongonaan ni sandok pangomoanmu. Jadi marsipinjot ma angka sotom, jala sirnip tuak anggur angka panginananmu. Di hata Indonesia didok, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah, dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurnya. Amin. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, sadari on dipasungkun hita bahwa tujuan hidup kita adalah untuk memuliakan Tuhan. Aha pe na adong di hita, sudena i laho pasangaphon Debata. Tentu dari pengalaman ni Raja Salomo, bumi ini adalah milik Tuhan. Segala yang kita miliki adalah pemberian dari Tuhan. Itu sebabnya topik minggu hari ini mengajak kita, muliakanlah Tuhan dengan hartamu. Marhite hamoraon dohot dagingmu, muliakanlah Tuhan dengan harta dan tubuhmu. Amang inang, molo tabereng di pardalanan ni ngolunta huhut di hurianta on, molo tahalashon sadari on ulang tahun ni hurianta pa-36 taon on, tentu banyak memori yang bisa kita katakan. Parjadi ni huria on, parjongjong ni bagas joro on, sian bonana sahat tu sonari. Proses na begitu panjang di pardalanan ni huria. Boi do ndang cerita di sana. Yang pasti, Tuhan yang memiliki kuasa. Jala Tuhan na berkarya atas semua hidup kita. Na so adong hinan di hita gabe adong. Na so hinan hita marmobil gabe boi marmobil. Na so adong hinan angka saonari na tahaluhon gabe adong. Didok jamita sadari on, tahamauliatehon ma, Tuhan itu yang memberi. Tuhan mencipta, Tuhan memperlengkapi, Tuhan memelihara hidup kita. Mangalehon nasa na ringkot di bagasan dalan ni ngolunta. Tasadari do i amang inang, ada begitu banyak pemberian Tuhan dalam hidup kita, dalam tubuh kita, dan berbagai hal yang dapat menopang kehidupan kita. Apakah itu pemberian secara material atau immaterial? Aha yang material, amang inang? Boi do antong berupa harta, uang, dan lain sebagainya, aset. Ra, ndang pola sandiri hita mambotosa. Sadia ma nuaeng harta, sadia ma nuaeng asetta, sadia ma nuaeng uang di hita. Dohot lan asing, lan asing. Molo material, angka dia do i, i ma ganjang ni umur, kesehatan, manang hahipason, kebebasan, dan kedamaian. Togu ni parsaoran di tonga-tonga ni rumah tangga. Ianakhon na burju, ianakhon na tubu di poda, ro di angka ragam dope na immaterial, na marpajalo. Sudena i adalah pemberian Tuhan bagi kita. Allah menganugerahkan berbagai hal di dalam kehidupan yang dapat menopang kehidupan kita. Alani do amang inang, di bagasan Minggu sadari on, disosohon hita asa Tuhan itu baik, yang memberikan semuanya kepada kita, baik harta, kekayaan, serta tubuh kita sendiri, yang semuanya itu harus kita persembahkan untuk kemuliaan Tuhan. Angka amang inang, Raja Salomo seorang raja yang berhikmat. Dia berkata dalam pasal 10 ayat 22 dikatakan, "Berkat Tuhanlah yang menjadikan kaya, susah payah tidak akan menambahinya." Ra di ayat on ringkot tarenungkan. Berkat Tuhan menjadikan kaya. Adong do contoh na konkret, amang inang, na boi tabereng di pardalanan ni angka ngolunta be. Kita menyadari bahwa yang menentukan pekerjaan atau hasilnya adalah Tuhan. Adong ma dua na martetangga, memiliki ladang yang berdampingan. Mereka sama-sama mengolah ladang mereka, menanam bibitnya, merawatnya, juga dengan tanaman yang sama. Sarupa. Namun hasilnya berbeda. Bukankah mereka sama-sama bekerja dengan upaya yang dilakukan mengolah ladang itu dibilang hampir sama? Mengapa hasilnya berbeda? Ingkon tau hita tu na margoar, itu adalah misteri Allah. Hahomion ni Debata do i na so boi sangkapon di hita jolma. Itulah sebabnya Asaf mengatakan, manusia berencana, Tuhan yang menentukan apa yang terbaik bagi setiap orang. Adong dope muse contoh na asing. Tapatudos ma jo angka na dua-dua na naeng pensiun atau sudah pensiun. Mereka sama-sama pensiun. Dan yang satu membeli rumah untuk masa depan keluarga. Dan yang satu lagi membeli lahan di pinggiran kota, tentunya dengan harga murah. 5 tahun kemudian, yang satu membeli rumah ini mereka hidup harmonis dengan keluarganya. Tapi yang satu lagi, dia menjadi milioner. dengan tanah yang dimilikinya di pinggiran kota itu diganti hutan. Tadinya sama, tetapi hasilnya berbeda. Itu artinya Tuhan yang menentukan jalan-jalan hidup kita. Godang dope angka songon i di hita be, amang inang. Rap marsikola do hita uju i. Adong do na bercerita bahasa Boruan. Rap marende os. Dulu memori kita bisa muncul. Alai boasa do sonari berbeda? Gariada mungkin pistar do hita di parsikolaan. Dapot hita di 200. Alai na so masuk hitungan. Sonari Tuhan sai mamora iba. Semua itu adalah misteri. Asa di bagasan i ma, amang inang, kita benar-benar menyadari sian Jahowa do mambahen mamora. Karena memang kita semua ini mamora. Songon joujou ni falsafah i. Adong di hita hamoraon, jala adong di hita hagabeon, jala adong di hita hasangapon. Amin. I do bukti di bagasan kerja keras. Na paduahon, amang inang, sian on, dalam sisi kehidupan beragama. Adong na mandokkon uang, harta, aset itu bisa menjadikan kita menjadi orang yang egois dan sombong. Alai pasti itu. Makanya ada orang golongannya tidak mau dunia ini. Tidak mau terlalu mencampuri tentang kekayaan dunia ini. Holan cukup ma boi mangan, sudah. Satu sisi pendapat ini adalah salah. Ala songon i hata ni Tuhan dipahami secara literally. Urat ni nasa hajahaton i ma humolongan ni hepeng. Tetapi bukan itu yang utama. I do umbahen molo naeng mamora, ba tontu ingkon parjolo Debata do pangido. Na ekstrim muse, amang inang, didok uang dan kekayaan bukti dari orang yang diberkati. Berbeda. Ada yang disebut dengan teologi sukses. Berkembang do on di angka dongan na mangkaluhon kekayaan itu adalah tujuan utama. Bukti dari seorang yang beriman adalah dia memiliki harta. Dia kaya. Jadi molo didok nasida, molo marpogos jolma, berarti ndang adong parsiaon. I ma didok nasida. Jangan kepada teologi sukses. On pe ndang ajarhon hita. Ndang teologi sukses hita. Alai ingkon dohononta do bahwa hidup ini adalah pemberian Tuhan. Baik itu kaya maupun sedang dalam proses untuk kaya, semua adalah pemberian Tuhan. Jadi semua do, molo so mamora, kehe adong, ba na so adong parsiaon, na songon i. Manang pasti hamoraon, alai do gabe dosa di. Kedua pandangan on, amang inang, tontu sala di teologi, molo diajarhon hita HKBP. Alai Umbahen sadari on, amang inang, molo na marpesta gotilon pe hita, tontu na marningot Debata silehon pasupasu i. Amen. Ai dia ma nian on, dison adong do pernak-pernik simbol pesta gotilon on. Jadi molo na di hutanta, molo hea hita sama pesta gotilon di huta, ba tontu angka hasil ni hauma na dibuat. Di sada huria, hea do dibereng na martua. Ise ma na martua di kampung na dison ate? Molo ndang sala, ami situa Samosir ate. Ualu tutu ma hea. Songon i, dibuka ma eme i. Boi pe amang na eme sagun, na boi rate. Jadi sian pintuan dibuat. Laos i ma hita, habis 1 taon, marpilihan jolo do hita. Sana ma parjolo, sana ni masuk muse tona. Tapatuhon ma, Tuhan, aku datang membawa berkat. Nang so martani hita, alai na isi yang perlu. Amen. Dibuka, gaya di saat-saat itu, pasahat ni panglihatan. Jalo angka paradaton. Tanda ni hamauliateon tu Tuhan i. Na saut hita hian paradaton. I do umbahen sude angka dakdanak, remaja, naposo disatukan hari ini kita beribadah. Asa taingot denggan basa ni Debata naung raja. Kekayaan adalah pemberian Tuhan. Makanya kita harus bekerja dan berkarya. Tahaporseai do lewat pekerjaan dan karya kita, kita memperoleh berkat dari Tuhan. Berkat Tuhan yang kita terima, kita persembahkan dalam menumbuhkan dan mengembangkan kerajaan Allah di dunia ini. Berkat Tuhan menjadikan kaya. Salah satu yang kita syukuri adalah Sentosa, Resort Sentosa diperhitungkan di HKBP. Buktinya, terus kita memberi kita piagam penghargaan. Ada 100 resort yang diberi penghargaan ini. 100 dari 3.000 jemaat, dari 3.000 gereja di resort. Jadi, sian 100 i, hita ma HKBP Resort Sentosa. Allah marhite hita berjalan apa yang telah ditetapkan sebagai godang untuk menjadikan pelayanan ini berkeadilan. Adong kejujuran, transparansi. Adong di bagasanna marhahamaranggi hita. I do umbahen Galatia 6 ayat 2 i, hasuhuton manaon angka na dungdung i. Ai i do dalanta laho manggohi hukum Kristus. Alani i, amang, berkat Tuhan menjadikan kita kaya. Jadi, di panortor pe annon tadi dia bilang, sian sektor sada, satu sektor baru. Unang langsung dia panortor sektor ia. Marpikir do, molo pola do sahat-sahat di situ. Bah, ada di kalau dia. Ada mana motor, ada mana motor. Ada banyak kebutuhan kita, amang, di dunia tahun, apalagi akhir tahun. Sektor 7 menjadi panitia umum untuk merayakan Natal kita tahun ini. Karena di hamu angka amang inang sektor 7, hamu do mangumbasi. Lumobi mangaradoti angka amanta inanta lansia. Gereja ini bertumbuh, berkembang. terbangun oleh karena kesatuan hati kita, kesehatian. Tadi dia bilang, disuruh udah kembali, masih pangulu. Itu nampak dari buah iman kita. Molo didok, molo pasahathon pilihan, marpogos do. Tidak. Malah kita menjadi kaya. Maleakhi berkata, Tuhan akan membuka tingkap-tingkap di langit dan memberikannya kepada kita. Karena itu dia adalah Tuhan dengan segala hal-hal. Na parpudi amang inang, kita memuliakan pasangaphon Tuhan i marhite dagingta. Nangkin angka materi, saonari daging material. Na di bagasanna dipasupasu Debata do hita di ragam ni angka talenta. Tai molo umpama Jesus talenta, adong na 10, adong na lima, adong na tolu, adong na sada. Na 10 on semakin berkembang, semakin mamora. Na lima, na tolu. Alai na sada, daong. Holan sada do dilehon Ho Tuhan, ninna. Alani i, ba, sai husimpan ma. Hutanom asa buni. Aha ma i, Jesus dalam umpama i. Na oto. Buat bisa ni. Lehon ma tu jolma. Buat di dalan, lehon tu jolma. Amang inang, apa yang kita renungkan sian perumpamaan ini? Tontu maragam talenta raja. Manang dia pe, apakah itu tentang knowledge, parbinotoan, dohot angka profesinta ganup masing-masing. Lumobi di tonga ni huria na on. Adong do hita angka parkantor. Adong do hita di bagian pelayanan umum, baik di darat maupun di laut. Adong do hita partiga-tiga. Adong do hita guru. Adong do hita perawat, dokter, dan lain semuanya. Adong do talenta na marmusik, marende, dohot na asing. Itu semua adalah cara Tuhan menganugerahkan kepada kita berkat-berkat. Ai dung jolma mamora, holan tali suara. Boi, boi. Tapi kita mati. Boi do modal posa, boi. Nuaeng di Jakarta, boi do ibana mamora, ala mampu ibana gabe marsinalum. Nuaeng ndang piga be jolma na boi marhata adat. Nang so margana, ibana ma disewa. Artinya, mari, itu talenta. Jadi sesuai jolma boi marpasa. Tontu siparekan ni jolma. Ngaku ma jelas. Itu dunia adalah belajar. Asa muliakanlah Tuhan dengan tubuhmu. Marlapatan tu i, tapasahat ma daging tu Tuhan i. Dipake Debata ma hita gabe hasangaponna, patulushon harajaon ni Debata di dunia on, di masyarakat. Tarlumobi di tonga-tonga ni angka ulaonta i secara profesional. Jadi, seperti rohanta HKBP do naung menekankan tentang profesionalisme. Di rohanta holan di parhalado i, ya. Bagian ni nang sian dia on tu paulaonta siganup. Asal profesional hita, bertanggung jawab, unduk jala setia di angka ulaonta. Sebab orang-orang percaya itu adalah Tuhan pakai menampakkan dia sebagai garam dan terang di Debata. Gabe sitiruon, siboan pasupasu. Unang gabe sibalikna on. Ruas ni HKBP Sentosa gabe siboan hatuturon di ulaonna. Marlada, marungut-ungut. Jangan. Gereja kita sudah berusia 36 tahun. Aha ma na hujalo? Songon i do nuaeng partobu ni parhuriaonta. Saya percaya 36 tahun ini bukan umur yang singkat, umur yang terus berproses. Mauliate ma di Tuhanta, angka lansia memulai angka na denggan di tiap tahun. Sudah berkembang. Rata nian angka parhuriaon. Sai olo ma hita dipake Debata. Songon angka donganta na sataon on di kepanitiaan tahun profesionalisme. Dua ni amang Pesihombing. Saya percaya, molo adong do songon amang on, dua, tolu, opat halak nai di taon. Saya pikir gereja kita ini akan semakin maju. Amin. Tahun na ro, nunga diboto HKBP, kita akan masuk tahun ekumene, di mana kita akan bersahabat dengan semua orang, sebagaimana visi HKBP menjadi berkat bagi dunia. Dan juga kita menjadi gereja yang inklusif, na terbuka, tetapi memiliki aturan. Nah, terbuka kita, terbuka sesuai dengan aturan kita, sesuai dengan ruhut-ruhut ni huria kita. Terbuka do hita dan tertutup. Itu sebabnya siapa pun yang mau datang di gereja ini, sesuai dengan teologi kita, sesuai dengan aturan kita, maka mereka menjadi bagian dari pelayanan kita. Antong roha hita manang sian sude angka na tajalo i. Nang pe godang angka paraloan, nang pe godang angka hamaolon. Seperti nyanyian itu di malam dia. Berkat Tuhan, mari hiduplah. Kau saya, kamu boleh kasihnya. Nang pe godang galumbang i. Ai, rada galumbang i, angka pasupasu ni Tuhan i. Kita mangkalalahon, kita merenungkan. Di hadapannya, di bagas jorokon, renungkon ma i. Asa nang di hita, alai sian Debata do saluhutna i. Pasahat ma sian Debata songon ende ni hurianta i, nasa na nilehon i. Ya, hosa, arta, boru sude na nilehon hita. Hupasahat tu Ho na so, Lapatanna, tidak ada dalam diri kita kesombongan, tapi hati yang menyembah, memuliakan Tuhan lewat semua harta dan kehidupan kita. Kiranya setiap pemberian yang dari Tuhan kita kembalikan kepada Tuhan untuk memuliakan nama-Nya lewat gereja dan pelayanan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ale Tuhan, pasahat ma goarmu di parsaoran nami di pesta puncak tahun profesionalisme. Na hupaduun hami ulang tahun di huriam na patoluhon taon. Huhut marningot di basabasam, na hupaduun hami sada tolu, sada tolu. Huboan hami ma nasa ngolu nami tu Ho, diri nami, talenta, ro di arta sinamot, naung pinasahatmu tu hami, gabe pelean nami tu Ho di harajaonmu, marhite huriam HKBP Sentosa on. Ai pos do roha nami, molo dihot hami tu Ho, sai lehononmu do muse hami. Sai ipingkiri ma hami Tuhan, pasahathon nasa pelean nami, nasa diri nami, nasa talenta nami, bahen hasangapon Tuhan. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu angka dongan, tahamuruhon jala tahamuruhon ma parpudi haporseaonta di panangihononna. Tapasahat ma pelean. panggabean, songon tanda ni las ni rohanta. Bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Nunga saut tapatupa pesta gotilon na manumpak tu huria HKBP Sentosa Samarinda on. Patupa inganan parsaoranta bahen Debata na huhut patiur nasa pansamotan. Na manaburhon otik, otik do gotilonna. Jala na manaburhon managam pasupasu, mangalap pasupasu di na manggotil. Ganup na nionjar ni rohana, unang ma sian muruk manang sian na so tarjua. Ai dihaholongi Debata do na las roha mangalehon. On pe huria ni Tuhanta na marlas ni roha. Sapala pantis ni Sigalangan, sapala naeng mangalehon tumpak, sai unang ma diparalang-alangi. Ai marasar silogologo di tombak ni Simamora, sai horas ma ama, ina, nang sude ruas ni HKBP Sentosa Samarinda on, marroha jala maduma tumpahan ni Tuhanta. Antong marende ma hita sian Buku Ende 842 sian buku-buku, laos pasahat ma pelean 2A, 2B, tu inganan na naeng dison, dohot amplop gotilon, suang songon i angka silua sian ganup keluarga, keluarga na mambuat, keluarga na asing. Alani marende ma hita. Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami. Sai jaga be Ho na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsian hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Duhai ma hami marhite TondiM, asa girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni sude denggan basa na marragam-ragam i. Ala ni pasupasu do bahen marparbuehon di na nunga nami, jala diparbuehon Ho do hami na tinompaM asa unang rap. Dibahen i marparbuehon hami mandok mauliate sian nasa rohanami. Sian tanganM do sude jalo hami nasa na denggan dagingnami dohot tondinami, jala asi ni rohaM do mangaramoti hami. On pe sai jalo ma mauliate ni rohanami, angkup ni sai lehon ma TondiM tu hami na mamuhai dohot patimbulhon mata ni rohanami, asa huida hami sude na denggan, sude na uli na pinatolhonMi tu hami, asa ringgas rohanami mamuji dohot pasangaphon Ho marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma rohaM di banua ginjang songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on huan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami gigihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina, jala asi ma rohana. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Horas ma hita. Udut ni pestanta on, tabuat be ma angka amang inang hundulanta di sopo godang, apakah di bagasan manang di toru ni tenda. Borhat ma hita di bagasan dame. Horas ma hita.